Jotelo mawuok Imbo mar piny Kenya okwedo chenro mar keto kambi mar rego sukari Nzoia Sugar e lwet jaket mwandu giwegi. Jotelo wacho ni pach oganda pok ogwel kendo gin ok gisir chenro no kata matin. Kagilose boma mabungo ma jatend duond bura mar DAP Eugene Wamalwa, ma en jaod bura machon wa Fulawa Munyenyi kod Seli Simeo, duto ne gikwedo sirikand Kenya Kwanza ka giparo ne gisingo mane gimiyo jodak ma Imbo mar piny Kenya mar biro chiero kambino to ok jwang'o kambino keto kete lwet joket mwandu. Wale walikuwa wana promise watanunua mashini mpya Nzoia, watakilia madeni, watalipa farmers, na wakaahidi mambo mengi. Tunashangaa sasa hawakulipa wakulima ile kitu ambayo waliahidi. Ya pili, hawajaleta mashini mpya, lakini sasa wanatangaza kuuza Nzoia. Mimi niko na hakika hakuna wakulima wamekuwa consulted katika Bungoma wakakubali ya kwamba Nzoia iuzwe. Sisi tumepinga mambo ya privatization without parliamentary oversight. Kama wanaazimio tulienda bungeni, tulienda kotini, tukiongozwa na mzee wetu Raila Odinga, tukapata orders kusimamisha mambo ya privatization. Sababu hawa jamaa wenyewe ndio wamejipanga, wanataka wanunue Nzoia, wanunue viwanda hivi vyote.